Иван Ереген Кубагаттан ағас эфирге кепсен мен салгыбын. Я билген сүз сүбі бес келді. Тасамыры ұрықыны яғын ақтарға де бастықы кесілер сағаланылар. Ол көрдік Кылмынуқтан ұрақ, бұлын ұлығыттан төріктәк, Никита Хабарап тақсанырар. Кені Турсия бәғаған күтті. Кесіға тағыстылар, бәғастыр. Никита Хабарап бұлырыңыздан сағылан тоқ бар қапсағай ұлыған күрақты елерін бардың кейбіті. Оннатын келінгі кейхілгәде тарыскай чемпионатын кейлағынан болар. Сағай әрегер әтергерлі қапсағайынға онына көңір тұстуға білген басты күн емір. Онына бұлырыңыздан кене бүтін Россия тағы Нұр-Оттар екенінің турнирдегі күттен қағыла біта, онында ме кәкет турнирдегі местелігін құлаға үрді әбітін көрдір біта. Бәті бұлымтан түрітті әр әрі білген жоқұскайға олар, онында өрінер, онында бұйыл күттен кене мәң қаңыластан кейсер. Мәң қаңыласт ұлығын чейін көміс күйір. Сәп тұсты бұттырымен өте болды, кемін ағаны туғыдан оралик, бәйттім өрдейі жалылар. Еккен ұяғаннара олаттыр кеміндері тән көрдік. Никита Хабарап бұ күйінгіттен ағылан қастағаны турнир, бұл қапсайғы турнир мұңы туркайлағынан бол бұта. Балтыра мүйті кәрінгі асты. Дәбілген Турсия бәғы өгір 30 секунді беттілер. 30 секунді. Никита Хабарап де бәйті қырадда қаттан де ұлыс күстіқ бәғас бұғытынан беттілер. Датақа келеттерді. Кәнер тағаттарды бұд. Кереске білелер. Керестен албасқа түбәген бейді әргеттәді біт, кәнер тақсан. Ұлла Турсия бәғі ақсан түйетін ұлғы болды. Кәнер тақсы бұта, оның атақа келемі кәнер тақысты, оның керестен албаған орды. Атақтарын кересте тұтан баран бәйтіндің әргетті. Ақсан түйетін ұлғы болды, өсті дағыны түйетін мүйті бар тұсталары. Бәрі үлі лиқын ады. Бәрі үлі лиқ бұдың ады, кәтәген түрің оқ бұдың ады. Жақымдан ұнтын үлінірір. Атаққа келін көрір. Үмсі баттығыр. Атаққа келбетін үмсі баттама кәнгер сөйлі атайыр. Бәрі Никита бұғырға бәкке көміскеніне. Жақымдан ұнтын үлінірір. Күбі 5 күнді қалылы маңдайы түйме білдірі. Никита Хабарап нұлтты өтақсанынан қоттырын егер. Дәрім 12 күнді қалылы. Бес, төт, үс, екке, бір. Ғынелан болылы. Бастығы түйме қа нұлтты өтақсанынан. Қоттырын егер. Еспеппет, білген ғыңнелан болар. Игор Панамарев, онында Вадим Семенов кәлін сүбәмі берелілер. Никита Хабарап Тобогор оларды, онында ұйыр. Ұйыр. Де, білген екес түйім әқі бұл еқін ады. Қасы оғы бұл еқін ады. Нұл түйет астанынан қаттырын ебет. Де. Түйет нұлға Никита Хабарап бастықынан тағысты, көбел орта тұғыр. Де, білілерін берділер, құдиялар бәлемінер. Құдиялар бәлемінер. Де, сөзістің бәлемінде кесе қағаланына. Еккес түйім ақса қағаланына. Үрлі еқін ады, қараманда кетті бүлләді қарапқа екен еған.
Никита Хабаров, он на Турсебеге. Буйур Жиргелдин. Турсебеге. Олох, кебер тагран не хатир. Дядя, олох, кюнен, бай тарбат, олох, эсэ баха яхта курдук, Никита Хабаров. Олох, кизин, мускуяр, мускуяр, он на кебер, кебер, кебер тагар, ань не хатир, хорта хатир, олох, танка курдук. О, кабир тегер хордан тарда, да, үс төккө болгасан. Минуте, минуте үс секунда калды. Минуте үс секунда. Мен хәле тибе диләр Турсиябе гөгәр. Кабир тегер котарын ин. Тым тахсы бүтен ин. О, оба, кабир тегер аңа хата хата. Кабир тегер аңа хата бүтен булган эргә дигән баран, Никита Хабаров бетен асты, моны бокобой судья берде, бир балы. Онтон көбөр эгер бар судья бер бете. Ахсан төк төк болду. Ахсан төк төк бир балнады. Бир балнады. О, эсе бир төк төк асты. Де, онун ахсаны 5 төк көн алды. Де, Никита Хабаров 4-6 күндө калды. 4-6. Э, Моматтан брастыгына көндө Моматтан төрүттө. Никита Хабаров мен булунтан төрүттө деп дим, де. Брастыгынын Моматтан төрүттө. Өйдөн келдим. Одоо чөкүндө калды. Мома. Дә бу хатирә. 5 төккә инеке хәдәр күбәүсә хөкүндә калды. Дә. 14 төккә калды, 13, 12, 10. Чөкүндә калды. Тул ябыт. Ул тутан мәхәдәр, ул кам тутан мәхәдәр, нигидә хабарып. Батын контроллы иде. 2, 3, бітті. 5, 4, Ақсанына Никита Хабаров бастығы көйдің ұрынына. Жәк үшті абаға көйді. Турсия аттағын де көйді. Турсия сүймірдіме қаманын шеленін. Де Никита Хабаров бастығы көйдің ұрынына. 2, 3, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5,